Tervis Jumala kalabaasist. Võtsin SP200 ahtrianduril iminapa küljest ja panin paadi külge ja tahan lihtsalt näidata, et kuidas oleks selline hea paigaldusviis niimoodi, et sonar saab oma andurist piisavalt infot kätte ja et muud seadistused ja paigutused ei sega sonari tööd. Üks mõte on selles, et tuleb teha vahet näiteks radaril ja sonaril. Radari kiired levivad läbi õhu, aga sonari kiired levivad ainult läbi vee. Ehk siis, kui sonari andur vahepeal ronib veest välja või tekivad sinna mingisugused mullid paadi põhja eripära või siis näiteks paigalduse tõttu, siis läbi õhu ei saa sonari andur koguda piisavalt infot, et seda edastada siis ekraanile. Ja kuna tihtilugu paigalduse vastu eksitakse, siis sonar lihtsalt ei saa tekkivate õhumullide tõttu oma signaali kätte ja inimesele tundub, et ei tööta. Tegelikult töötab küll, aga tuleb pöörata tähelepanu natukene paigaldusele. Et võtsin iminapa küljest ära ja paigaldasin sellisesse anduri lifti Sonarphone'i selle anduri ja hea asukoht peaks olema sonaril niimoodi, et oleks veidikene paadi põhjast allpool, natukene ja soovitavalt ka sellise väikese nurga all, sest et sellise nurga all ei teki siia alla õhumulle. Kui see nurk oleks nüüd teistpidine, siis tekiks siia saba otsa alla tekivad õhumullid, mis segavad siis seda sonari kiirte, ütleme siis levikut. Mitte levikut, aga et kuidas see kiir siis jõuab läbi vee. Ja võiks see olla niiviisi ilusti natukene põhja alt väljas ja kui nüüd vaadata, siis üks väikse nurga all. Et mida tuleks jälgida, on osadel paatidel on sellised tugevdused põhja all, et sonar ei tohiks jääda sellise tugevduse, ütleme siis, mõjualasse. Ehk see tekitab selliseid väikseid mulle paadi all ja kui need jooksevad sul anduri alt läbi, siis sonar ei saa oma anduri käest õiget signaali kätte. Et selline väikene nõuanne ja loodame, et teil on sellest kasu. Aitäh!